Ini Lananya sama cewek lain nih guys. Nah kan? Batuk. Hai guys, welcome to my channel. Oke guys, jadi seperti biasa aku ternyata kali lebih kemarin yang mudah-mudahan sehat selalu dalam cara rezekinya dan dimudahkan urusannya. Amin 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 ya rabbal alamin. Jadi hari ini aku pengen nge-reaction video dari Laci ya guys, Lana dan Ochi. Jadi ini tuh video BTS atau behind the scene dari proses syutingnya video klip terbarunya Lana ya guys. Dan di sini pastinya seperti yang ada di judul, ada tingkahnya Ochi yang apa ya, bisa dibilang lucu gitu ya guys. Jadi buat kalian yang penasaran seperti apa nanti keseruan di balik layar pembuatan video klipnya Lana, ya kalian simak sampai selesai videonya ya guys. Tapi setelah yang mau lewat ini, check it out. Oke, udah mulai videonya ya guys. Ini prosesnya selalu dadakan. Ini kayaknya videonya yang sama kayak kemarin ya, tapi ada tambahan video lagi mungkin ya. Lagunya keren ya. Tapi keren banget lagi parah. Ini semua serba on the spot. Tadi adegan kayak saya lihat tuh ada. Oke guys, katanya lagunya Melayu ya guys. Jadi ini nggak sabar gitu ya guys. Seperti apa sih nanti lagunya gitu ya. Dan kita simak videonya sampai selesai ya guys. Adegan itu udah tadi. Ini bahasa-bahasa nih. Bahasa-bahasa. Mudah-mudahan dengan ikhtiar kita sambil jam-jam ini hasilnya Amin. Jadi rencana mau rilis hari Jumat ya. Oke. Nah, siapa ini? Si Iteng servis lagi. Oke. Siapa sih guys ini guys? Mungkin ini ya model ceweknya ya di video klip lagu terbarunya Lana ini ya guys. Oke, kita lihat. Kita simak. Oke. Rusakin aja Neng. Sekarang apa nih abang rela. Cie. Ini ceweknya siapa guys? Bukan Ochi ya kayaknya ini ya. Oke, cewek-cewek tapi bisa benerin ini ya. Bisa benerin mobil, keren ya. Apa nih? Apa nih? Serak tenggorokan Yaci katanya. Oke, waduh. Ini di tag nih Alviranya. Iya, Alvira Ochi ya. Ini nama Instagramnya ya guys. Ini Lananya sama cewek lain nih guys. Nah kan? Batuk. Batuk bu. Minum apa namanya ya? Obat batuk apa ya? Nggak boleh sebutin merek ya. Ya ampun, sampai keselak gini ya guys. Cie-cie, ada yang jealous nih guys. Asik. Lagu apa sih ini guys? Kayak lagu Thailand gitu ya. Sabar ya. Masalah nanya sama cewek sama yang lain dulu ya guys. Ini soalnya syuting video klip ya. Nggak tahu sih ini di video klipnya nanti bakalan ada Ochi nggak ya? Tapi kayaknya ini dia make up deh ya. Jangan-jangan filmnya lagi. Lagunya ini kayak Cinta Segitiga gitu deh. Nggak tahu juga ya guys. Coba kita cek lagi. Astagfirullahaladzim. Maaf keceplosan. Kita cek ya guys. Aduh. Nah ini apa nih guys? Kayak lagi meeting gitu ya kali ya. Apa ini salah satu scene videonya kali ya. Hujan-hujanan guys. Waduh. Perjuangannya ya, ini hujan beneran ya guys. Waduh.
Ini tag beberapa kali ya. Aduh, Oci, yang sabar ya, Ci. Oke, itu hujan-hujanan. Setia banget ya nungguin AA-nya, masalah anaknya. Dingin pastinya ya. Oke, tunggu hari Jumat ya video klipnya. Ini udah ada belum sih guys? Tapi aku lihat tadi tuh nggak ada deh. Coba ya nanti aku kepoin guys. Barangkali di di channelnya Maulananya atau di TA Pro. Kayaknya TA Pro deh ya. Cuma kemarin hari Jumat aku lihat tuh belum ada deh. Tadi aku cari lagi ya guys. Barangkali Jumatnya bukan Jumat sekarang tapi Jumat minggu depan kali ya. Nggak tahu juga guys. Sotoy banget, lanjut. Oh, ini salah satu scene-nya ya. Oke. Oh, ini ceritanya kayak di cafe gitu ya. Benar-benar perjuangannya ya, mau bikin video klip yang bagus ya guys. Ini apa lagi nih? Alhamdulillah done. Apa nih? Oke. Oke, ini yang di indoor ya. Tadi kan di outdoor ya guys. Oke, kita tunggu aja ya guys. Nggak sabar nih, kayaknya lagunya enak deh. Dan pastinya bakalan trending lagi ya. Kayak kemarin itu kan yang apa lagunya tuh Ojo Dibandingke atau apa gitu ya. Pernah trending ya guys. Dan mudah-mudahan sekarang lagu barunya juga trending lagi nih ya. Oke, ada lagi nggak? Oke. Nggak ada ya guys. Oke, udah selesai. Sorry ngomongnya belibet ya guys. Aduh, gimana ya tadi ya? Ada salah ngomong. Oke, thank you for watching. Oke guys, mungkin itu aja untuk video kali ini ya. Tadi seru banget ya guys BTS-nya. Nggak sabar pengen nonton video klip yang secara fullnya gitu ya guys. Hasilnya tuh kayak gimana gitu ya. Sorry ngomongnya belibet ya guys, karena saking excitednya gitu ya kalau nonton Laci gitu ya guys. So thank you for watching. Mohon maaf kalau misalnya ada salah-salah kata dan videonya sebanyak kurangan. Pokoknya jangan lupa untuk terus dukung channel ini dengan cara subscribe, berkomentar juga. Dan jangan lupa untuk follow Instagram aku dan juga TikTok aku ya guys. Pokoknya sekali gitu. For watching. See you next video. Bye bye.